Khalil Gibran, le prophète. Traduction Jean-Christophe Benoît. Chapitre 25. La beauté. Et un poète dit, parle-nous de la beauté. Et il répondit, où chercherez-vous la beauté et comment la trouverez-vous, si elle n'est elle-même votre chemin, votre guide? Et comment parlerez-vous d'elle, si elle n'est le fil qui tisse vos paroles? Les affligés, les stigmatisés disent, la beauté est bonne et douce. Comme une jeune mère intimidée par sa propre gloire, elle passe parmi nous. Et les passionnés disent, non, la beauté procède de la puissance et de la terreur. Comme la tempête, elle secoue la terre sous nos pieds et le ciel au-dessus de nos têtes. Et les fatigués et les las disent, la beauté est faite de doux murmures. Elle parle en notre esprit. Sa voix cède à nos silences comme une lumière à peine visible qui vacille dans la peur de l'ombre. Et les impétueux disent, nous l'avons entendu crier à travers les montagnes, et avec ces cris viennent le bruit des sabots, et le battement des ailes, et le rugissement des lions. La nuit, les veilleurs de nos cités disent, la beauté se lèvera à l'est avec l'aurore. Et à midi, les travailleurs et les voyageurs disent, nous l'avons vu se pencher sur la terre, des fenêtres du couchant. En hiver, ceux qui sont enneigés disent, elle viendra avec le printemps, bondissant sur les collines. Et dans la chaleur de l'été, les moissonneurs disent, nous l'avons aperçue dansant avec les feuilles de l'automne, avec des flocons de neige dans ses cheveux. Toutes ces choses vous les avez dites de la beauté. Cependant, en vérité, vous ne parlez pas d'elle, mais de vos besoins insatisfaits. Et la beauté n'est pas un besoin, mais une extase. Elle n'est pas une bouche assoiffée, ni une main vide étendue, mais plutôt un cœur embrasé et une âme enchantée. Elle n'est pas l'image que vous voudriez voir, ni le chant que vous voudriez entendre, mais plutôt une image que vous voyez, bien que vous fermiez vos yeux, et un chant que vous entendez, quand bien même vous bouchez vos oreilles. Elle n'est pas la sève sous l'écorce desséchée, ni une aile attachée à une serre, mais plutôt un jardin pour toujours épanoui, et une nuée d'anges à jamais en vol. Peuple d'Orphalèse, la beauté et la vie, quand la vie dévoile sa face sacrée. Mais vous êtes la vie, et vous êtes le voile. La beauté est l'éternité, se contemplant dans un miroir. Mais vous êtes l'éternité, et vous êtes le miroir.